ngasi ayuk pung mapan ga minit yang kai ga mathoi phau ba inga gi tara ga humdoi ni pali matung di tara mari ni palani ngasi tang kun ga mapan tha manga lising ani kun ga taru ing irai numit asi goi brasi fal miyam da pawdam jadi ahan bone lokot saba mes rasi fal marup ki mateng phangba oijaba phangna ba hona ba da thoina mai pak ka da numit yena ba poram sindok padi haiba wat kan leisa pakhing yoina ning jaba thungani thoni polam lei asangba higo brisra singfal thabang mafam dai pen pen da balai mi wa laudra badi saphagani miyam budi laksin gani hai singbana nasak narandi sakhut kani leisa pakhing yoina laibak phagani thoni polam lei higo bithuna singfal anam tan ganu ningbadumak pangani khangan nakha thabagi wa laugan thenglapna thongna phudokna pangba thabak sing mai pa kani leisa pakhing yoina matang icha saroi thoni polam lei angouba che karkara sifal silam sintha khanganba maruma pang loina ba thoram sing chauna mai pak sabanumini adubu khuchau di thagan leisa pakhing yoina nuksi mari di phai thoni polam lei angouba sango singara sifal khangba kandaba madi mahu chawbana tathiba lerabasu ningjaba thau pangani lausing lan tan sinjagani anouba asa lakani leisa pakhing yoina ngasi su laibak phai thoni polam lei higo mathang da lokot saba kanyara singfal arapadagi kanaba phangba lai guru na thaujan biba miyam ga mari phabanumini anam tanba naitong wa tupadi tawgan leisa pakhing yoina mari di hanagum phai thoni polam lei chini angangba tulara singfal phangba yaba panba nasak narangi wa thokpa yai phinganu angambana chanbiba hoya phabagi su kana jaba misang wa tabanumini leisa pakhing yoina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba brisra singfal akala thogi thabak ta mina laksabu ngamloi ki ganu tungdadi hunduna ngangbi gani amadi wanom thono matang charo leisa pakhing yoina thongna leyu thoni polam lei angouba che dhanu rasi fal lamma yambada saukhatpa phangani afabani khallabadi khuchau thahuba yarani tawbatabu miyamnadi warawi phangba yaba palli leisa pakhing yoina ningbadi thungani thoni polam lei angangba bakara sigi fal napal loinarabadi nachana nai mayeng tarani mai pakpa wagani miyamna yanaba chadabadi saukhatpa thugani laiba kharadi pharani leisa pakhing yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba kumbra singfal thawna anthadabana thabak pangani naknabagi mateng lakani phai thawrum sindokpa hegani khanthadana hoyadi phaganu mi paiba nangani leisa pakhing yoina hanagum nungai gani thoni polam lei angouba sango aroi bone lokot saba minara singfal thawrum sindokpa hegani miyamgi matengna afaba mingsat tal hoba yagani sel panba chading henbagi nuai tabadi lei leisa pakhing yoina hanagum phai thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana ki kapiu mahi soidana phangjagani mathang asida lojare mayam da pijaba ngasi oibara sifal khwai puna pu loisilapda amuka hanna rajen khumuksamna khurumjari